All right, see what I woke up to this morning. Side mirror, one gone, full light gone, sockets, plug. Hello, my people. I greet the full house from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. Una do well, my people. As una take dey help me, take dey share, comment, like. I appreciate una well, well. My people, una see this car so. No be so this car be before o. Everything complete for the car. The light, everything complete. The new wetin just dey reign for now for our state now, for our country now. Hey, you go just park your car for outside. You go use key take lock am. Carry key go his house. Problem no dey. Wetin dem dey do? Dem no even need the key sef. Dem go empty your car. Dem go empty your car, leave the body for there. Hey, na wa for wire road. Nothing wey person no go see for that country. Nothing wey person no go see. Even alarm, you know say when you lock your car, you use alarm take lock am. E no dey even dey, the alarm no dey work. E no dey work. Dem go enter inside, carry everything wey dem need. Anything at all wey just dey inside, dem go, make una see inside this car, the way wey dem take do am. Whether una go think say na car wey first dey waka up and down, na im be this one. Dem go remove everything, go reach the engine. Hey, go reach the engine, dem go make sure say dem comot everything. I first show one video one certain time. The way wey one, all this wey their eye no dey finish for another person thing. As e take carry battery for inside car, for car wey dem park. Like say that man no dey up dey look am. E be don comot. E no even need to open the car. E no need to open am. Na under na e pass. Then e come open the bonnet. When e open am finish, open the car, e carry battery. Make una see this one. This one na new system now wey dem dey use now. Dem no need anything say make dem take force the car open am. Dem go just oja. You dey sleep for inside house o, you go say your car dey outside, you don lock am, problem no dey. Dem go just use a screwdriver. Oya, dem go just dey remove everything wey dem know say e dey important for dem, wey dem wan sell. When day go break now, you go come dey say, "Ah ah, no be so I take leave my car, no be so I take leave am." Dem don comot. And this one na the new system wey dem just dey do. This one happen to two person. If una see this car now, you go see say this car na black. The other one na red. And e happen, no be say na the same area dem dey. Because una, my people, na this one dem come dey do now. Person no go fit dey park car for outside again. Your car now, you go dey carry am enter inside house. Eh? I don tire, my people. Hey, the country, eh? The country get as e be. Even though say work dey, dem no go work o. All these people, dem no go work, eh. Dem no go go. We know say the country get as e be, but the one wey dem come dey do now, innocent people wey e just suffer park e car for there, dem go just go pack everything comot for inside. And na that one, na im go come dey spend the money. Dem no fit reach where Buhari dey. Dem no fit reach there. Na innocent people wey still dey manage their self, na im dem go dey zolo zolo, go dey wolo am. Huh? See the way wey dem take do this car now. Everything wey dem pack comot for this car now, because this car no fit waka. Light no dey back. The engine, dem comot everything. Hey, I go put the video, make una listen, make una hear wetin dem dey talk. Say, see everything, the car no fit move for there. Now, na all these things wey dem collect for inside this car now, maybe e go reach about 100,000. Maybe the man now wey park the car for there, e no get 100,000. Huh? You no see say dem don condemn the car for there. The car no fit waka again. Person need to be very careful. Eh? Person wey no come get compound wey wan come park a car for inside, how e go do? Because no be all houses get fence. Some house dey wey dem dey park their car for outside. Dem go just dey look, dem go just dey watch you. Since you don park am, you don sleep. Person wey don sleep, e don comot. E no know wetin dey happen for outside again. Eh? Na that time na dem take dey do their work. When day go come break, your eye go come clear say, "Ah ah, Wetin happen for here? Abi na another car dem come put park for here? You no know say na your car wey you just dey sleep for inside, you just dey enjoy, na im dem just enter. Oja comot everything wey dem wan comot, dem go sell am. Eh? Hand go soon meet dem. I know say hand go soon meet dem, because all this thing wey dem dey do so, dem no fit just go free like that. Because you know say our country now, dem no dey use camera, dey like put camera for inside car. I know say dem go still find way, one way or another, wey dem still take destroy that camera, wey that camera no go show, e no go work. Because na me know my people, dem go buy. Nothing wey person no go see. Na this system now, na im dem come dey use. Now wey Christmas don near, na this one, dem dey find money now to buy wetin dem wan buy, to buy something for their girlfriend. Na another person property, na im come dey dey their eye, the way wey dem wan take carry am. If that one dey sleep, e no go know wetin dey go on. Eh? And the man, the people now, you know say some people dey, car no be your own, maybe your friend own. Go tell your friend say the car wey you park for your outside the house, say see wetin happen. That one no wan hear o. As e take give you, make you give am like that. Me, I put the video, my people. God go bless una. Na bye bye. Wa ciao. Hey, see my car. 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 Baby, kúrò ńbẹ̀. Ẹ jọ̀ọ́, kúrò ńbẹ̀. See my car. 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 Come on there. See my car. Ah, God, God, God. See my car. See my car. Ti empty motor yìí. Ti empty motor yìí náà. Àwọn bá balẹ̀ ṣiṣẹ́ ní sẹ́ẹ̀. See my car. See my car. Gbogbo nọ́ọ̀sù coil ló yọ tán. Wọ́n ti yọ ọgbọ́n yọ battery. See my car. See my car. See my car. Hey, hey. All right, see what I woke up to this morning. Side mirror, one gone, full light gone, socket, plug gone, battery gone, another light gone, and brain box. Brain box is also gone. The control for both sides, the master controls on both sides for the mirrors gone. This passenger side mirror broken. Backlight broken, taken, gone, gone. My car is literally naked. Naija, which way? How far?